Assalamu alaikum bağışıyor kavim. Bağırlar, korbuk kurdaslar, dostlar, gruppalaslar. Bayrağımın ışılı yüzünde oturmun. Hazır sudan çıktım. Ayık ben. Bugün Yül'dün 4. Yül 2022 yıl. Мына кең байтақ қаламыздың, дарияымыздың балығынан ұсталған көрініс көрсетіп жіберейін айындарға. Міне, жігіттер, байырғымызки сазандар. Жақсы, түсіп жатыр. Болады. Ана екі қармақ. Макуха басына жүгерілдім. Болсын. А, бұйырса келіп ұстаңдар, жігіттер.